I'd like to just take this little 5 seconds to say that the person that I have as my hero behind me is Ajahn Pan from Thailand, and she's one of my heroes, especially in the field of justice education. So I'm giving a shout out to Ajahn Pan. Nice to have you all here. And if I can now call on, let me think, can I call on Ajahn Lon from Laos to introduce herself, please?อาจารย์ร้อนนั่นแนะนำตัวเองนะเจ้า สวัสดีทุกท่านเนาะข้าพเจ้าอาจารย์ทัศน์ร้อนศรีสุนนท์เป็นห้องคณบดีของคณะนิติศาสตร์เนาะข้าพเจ้าก็รู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจเป็นพิเศษนะที่ได้รับการเชิญจากกัติโคเนาะในการเข้าร่วมเป็นผู้บรรยายในมื้อนี้เนาะก็ถือว่าดังที่พวกท่านรู้เนาะว่าข้าพเจ้าก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งเนาะในองค์ประกอบของเวียกงานของที่ว่าเคยนะก็ถือว่าได้ดำเนินเป็นผู้รับผิดชอบเนาะโดยทั่วไปก็หมายความว่าผ่านมามันเคยได้เป็นอาสาสมัครหรือว่าเป็นจิตอาสาหนึ่งในเวียกงานดังกล่าวเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็รู้สึกที่เป็นเกียรติแล้วก็ได้รับการเชิญเข้ามาร่วมในจุดนี้เจ้า Great. I just want to make sure. So Nana, can you just assist Ajahn Lon? I think she should be on the Lao channel presenting, and because we're not getting the Lao translation. So if you could just have her present on the Lao channel. So with that, maybe from Ajahn Lon, can we have Bert Estrada briefly introduce himself? Yes, thank you, Bruce, and good morning, good noon, everyone. I am attorney Bert Estrada. I am the national president of the Integrated Bar of the Philippines, and I have been a part of our organization doing pro bono work for the last 15 years, and it's great to be here. Wonderful, and thank you, Attorney Bert. And maybe we could have Dr. Shashi from Nepal. Can you briefly introduce yourself? Thank you, Bruce. I am Shashi Adhikari from Nepal, and I am teaching at Nepal Law Campus, that is a School of Law. And also I am a senior advocate at Supreme Court Bar Association. And I am involving in various civil society organizations to provide free legal aid services and access to justice for the poor and marginalized community of the women and girls child. And also I am involving to pro bono services for accessing to justice of the marginalized community of Nepal. Thank you. Wonderful. And also, Dr. Shashi, she was also one of the key organizers in the 2019 pro bono conference that took place in Nepal. So it's wonderful having her here, at least virtually at this time. So with that, we're now going to jump into this session, which is really going to talk about and focus on the connection between institutionalizing what we refer to as justice education and the institutionalizing of pro bono. And with that, I'm going to pass this over to Wendy. Okay, so let's see. I would need to hear from everybody that's in the room, all the participants. So first, what I would like you to do is either use your reaction, physically put your thumb up, or put yes, me. And the question is, if you are involved in anything to do with pro bono, access to justice, legal aid, any of those fields, if you are, can you give me a thumbs up or type into the chat, hi, it's me, yes, I'm involved. Okay, I'm going to wait for some translation, but please let me know who's in the room. Okay, great. I see some thumbs up, which is fantastic. Yep, we got a yes in as well. Okay, that's perfect. Now I have a bit of an idea of who's there. Okay, so my next question then is, I'm actually going to put it into the chat.
What I'd like to know now is become a little bit more specific. If you are involved in some type of justice education program or initiative, can you let me know? Pop it into the chat. And if you can explain a little, that would be great. Thanks, Tony. Great. Dr. Sashi, perfect. The Myanmar folks. Okay, great. So please keep an eye on the chat. And if you want throughout the session, pop in your question, your thoughts, your ideas, please use the chat as the format. And this session is all about us coming together to discuss this. It's not only about the presenters and what they're saying, because as you can see, there are many, many, many people in our room with a whole lot of experience. Okay, now I want you to put aside the legal education part for the moment and come back to the topic. And my question is, what does it mean? Institutionalization of pro bono and access to justice. What does institutionalization mean to you? So everybody, we remember that the theme of this year's conference is the institutionalization of pro bono and access to justice systems. That is the theme. And if you've been a part of this conference for the last 2.5 days, you've seen so many sessions focusing on institutionalization. But what does that mean to you when we talk about institutionalization? What does that actually mean to you? We're not talking about justice education, just general institutionalization of pro bono and access to justice systems. So either put it into the chat, or if you would like to share with us, absolutely, you can absolutely speak when we're talking about institutionalization and what it means to you. And if people can turn on their cameras, we'd really appreciate that. So please, let's everybody turn on your cameras. Please turn on your camera. And maybe I can ask, I see Peter McKenzie there. Peter, what does institutionalization of, we use the term institutionalization of pro bono or access to justice. What does that mean to you? And I think, Peter, you're over there in the Philippines. Is that correct? That's correct. We're oops, I think we've got an echo again. Hold on. Hold on. Myself. I think that's better. Okay. Okay, sorry. Can you hear me now? Yes, we're in the Philippines right now. We're in Pampanga province in Clark City. And all of us are with the IBP are sitting in the room together. Institutionalization of can you repeat the question again, just so I got it right? So the theme of the conference is institutionalizing pro bono and access to justice systems. What does that mean to you? We're not necessarily talking about justice education, but more generally, institutionalizing pro bono and access to justice systems. What does that mean to you? Sure. I mean, institutionalization means to fully integrate it into our lives as justice providers. And into our institutions that, like bar associations, like justice systems, to make it a regular and expected part of our duties, of our regular working lives, and not just something that's sort of, a marginal or tangential part of, of the role that we accept. Fantastic. So I mean, making it a part of our daily regular lives. I think that's such a real simple way to, it's not this extra thing. It's not, out there. It's what we do all the time. It happens all the time. That is absolutely, I think, thank you, Peter. And I think if we look at the chats, we've got Meta Dio talking about structured approach. Okay. There's monitoring and evaluation.
We've got establishing standards and continuity, ensuring continuity. Tip from Lau went a little further. I think she's jumping a little ahead, and she's talking about justice education. We're going to get to that next, but that's good. Making it part of a system. I think we've got, and I'm going to pronounce wrong. We've got, is it Palampan from Lao with a hand up? And Ajam Bunam from Lao, I think, put it into the chat. I don't see the translation, but maybe we can get either called on or put it into the chat. Michael Gill says it's part of the culture. Absolutely. Great. It's recognized by the government. Bronwyn's also going even further, talking about justice education and making it part of law school training. Terrific, terrific. I think Ajam Bunam from the NIJ in Laos, does he want to speak? เจ้าเนาะให้ผมหมายเกี่ยวกับการเอาเวียกงานรับบทบาทขององค์กรอันที่หนึ่งก็คือเนาะโปโนนี้เนาะเข้ามาการศึกษาก็อาจจะเข้ามาเป็นหลักสูตรหนึ่งเนาะต้องแมนกันต้องมีการสร้างกลุ่มหรือสร้างหน่วยหรือคลินิกหรือหน่วยงานได้ก็แล้วแต่ที่อยู่ในองค์กรให้มันเกิดเห็นเป็นผู้คลางการอย่างชัดเจนคำนี้อันที่สามเราแมนต้องได้มีสิทธิ์เนาะหรือพันธะเทียบฐานหรืออยู่ในกฎหมายเนาะได้กำหนดเอาไว้ให้มันชัดเจนในองค์กรนั้นหรือในระเบียบเฉพาะขององค์กรนั้นอันที่สี่ละแมนการเข้าความฝึกอบรมการแลกเปลี่ยนหรือการร่วมมืออยู่ภาคพื้นหรือสากลเนาะหรืออยู่ท้องถิ่นเพื่อเอาอันนี้ก็ถือว่าแม่นการนำเอาของพลบทบาทขององค์กรเจ้าใจ Great, thank you, thank you. Okay, let me look back through the, sorry. Yeah, thanks for that. And I think you made a very good point. I think you talked about things at the local level, the regional level, and at the national level when we're talking about institutionalizing. And then also you talked about being a part of either curriculum or a core structure. Absolutely. All of these are really, really great examples of what we talk about institutionalizing and when it's pro bono and access to justice systems. So that's the big part. Now, Wendy's going to bring it in a little bit more because that's the theme of the conference, institutionalizing pro bono and access to justice systems. But this session focuses on justice education. So Wendy's going to now ask you a more narrow question related to that. Sorry, I'm having a few IT problems. I'm sitting right beside Bruce. I may have to shift. Okay, so actually before we go there, I am actually going to move. I'm going to just ask Bruce to talk a little bit about a historical background of how the conference and the clinical legal education or justice education has been percolating up in this. So can you take that on for a second, Bruce? Thanks. So let me, before we go there, I'm going to actually bring it in more narrowly. So we talked about broader access to justice and institutionalization, but let's actually talk about justice education. And when we talk about justice education, what would be an example of maybe some examples of institutionalizing within justice education? I think some of it was already given before. Related, I think there were some examples about fitting it into classrooms or trainings. What are some other examples of fitting, institutionalizing into justice education, the idea of pro bono or access to justice? And we could put it into the chat.
So Michael, from you, Michael Gill, maybe I can ask an example of within institutionalizing into justice education, access to justice and pro bono. And I think you and DLA Piper are a part of that in doing some of that work. Okay, well, after lunch, we will talk about it in some detail, but the course that I teach for the University of the South Pacific in the context of clinical legal skills has meant that the law course at that university now includes a week from DLA Piper explaining the context for law students of rule of law, access to justice, the barriers, and pro bono as a part of what they will do as lawyers. And very specifically in the pro bono context, we give them training as well in things like arranging interviews and meetings for disadvantaged people, the special things you might need to think about. And at the end of that course, it's pretty clear from their feedback that they now understand this in a way that they never did before. And that university, I think we're now in our 7th or 6th year. And the interest in that course is spreading. So it's become a part of the regular curriculum of the USP as a result of what we've been doing. Great, thanks, Michael. And I mean, really good. And here you have universities working with international law firms on looking how to institutionalize this and really making impact with it. Wendy, maybe you want to take them through some of the chats that have gone on, I think, which have shown some really good examples of institutionalization and on justice education. Yeah, hopefully it's working. I know you could hear me, but I couldn't see anybody. Everything was dropping out, but it seems okay now. Actually, yeah, I would. A few people have written in, I think Bronwyn and Tip have discussed about making courses that have credit, whether they're elective or actual having credit. Bronwyn, can I ask you to talk a little bit about what you're referring to there? Oh, hi, Wendy. Yes, we often have students that come from, I think it's the Australian National University or the Catholic University of Canberra, that have to undertake a certain number of hours of pro bono volunteer work in a not-for-profit social justice organisation as part of their law degree. So they help us in our work, and they also have credit for their course. Great. And yeah, exactly. If the courses are accredited, which they should, in my opinion, be working towards, then you do get that the institutionalization of that. Mitinza Cho, if you are around, if I can see you somewhere, can you turn on and tell me a little bit about your the legal aid center that you have at the universities? At our university, like actually like recent because I'm from Myanmar, so before the coup, there have been like several legal aid centers setting up, like clinical legal aid centers setting up in different universities. And those legal aid centers actually kind of really dive into the community and also giving legal awareness trainings and also doing some kind of translation work on the very important document like human rights conventions and kind of distributed to. So the advantage of having law students take part in the clinical aid center is that we can they are enthusiastic and also so they are enthusiastic and we can take on more responsibilities, and also the students, they also have the advantage of applying what they have learned during the university course in that
in that legal aid center, and also they know what like the value of pro bono and also the value of kind of providing legal aid to the marginalized groups. So that is that kind of like a package at the university. You also not only learn what is being taught, and also you also learn the values of giving back to the society. Wonderful. Thank you for sharing. In the chat, there's a bit of mention about these legal centres or legal that are at the university, which are wonderful. Is there any other forms? Does anybody have any kind of other form of a legal or a justice education program? Is there community teaching programs? Are there internships? Anything else that maybe they have? If you do, can you just pop it into the chat for us? I know, for example, that some of the universities, actually all the universities that are in Laos have a clinical legal education program that focuses on the community teachings. And I'm kind of curious to see if other countries do as well. As they come through. And I think that back to Myanmar, I see your hand is raised, Tinza. Would you like to share as well? Previously what I talked about is like before the coup, and after the coup, like legal education is kind of taken not by the university, it like kind of by the like organizations, like the legal aid organizations and like the law firms. So they kind of provide internship opportunities for those students who are in the civil disobedience movement. And yeah, so I think because of the foundation that has already been set up at the clinical kind of legal aid center at the university, the students, even after the coup, they kind of want to give it to the public and join several internship programs that are provided by the other organizations. So that is also like, even though the university cannot give the opportunities, the organizations have already taken up and opened up opportunities for the law students. And yeah, so that is after the coup. I think there's internships. You wrote in that you have a fair trial fellowship program. Can you share a little bit more about that with everyone? Sorry, I was on mute. Yeah, so this is a program which is implemented by National Law University, Delhi. And we run a fellowship, which is a combination of young lawyers and social workers. And we reach out to under trial prisoners, where the social workers work on the social casework aspect, and the legal fellows, they work with the state legal services mechanism and support them in pursuing these cases. So, I mean, it has a dual, rather three parts of the implementation. One is to ensure representation, and the second is to, as a process of this, also ensure local capacity building. Wonderful, that's great. Actually, I'm going to just put my Babsicle hat on now. One of the initiatives that Babsicle had and that they talked about, I think that was yesterday, that they discussed was about the Asia pre-trial events and workshops that they have that brings the students into a different way. And some of those programs have been put into the curriculums and things. So that fair trial and the different trial skills seems to be something that the students really love. They seem to get very energized by that, yeah? Yeah. Okay, Bruce, yeah.
So we thank you all for sharing. So a number of you talked about the types of programs, what kind of programs, what you're doing to institutionalize what. Okay, and that's so important. Now I'm going to ask a question, not what, but why? Why focusing on justice education? Why do we focus on justice education to help institutionalize pro bono and access to justice systems? You talked about programs you had, but why are they so important? Why are these programs so important when we are talking about the institutionalization? And before we gave some examples of institutionalization, culture, making it part of the everyday life, having it at the local, regional, national level. These were things about what is institutionalization. So why is it important to focus on justice education to ensure that pro bono and access to justice systems are institutionalized? Who'd like to answer on that? Not just what your programs are, but why do you do them to help institutionalize? All right, fabulous. So Attorney Ibanez, and you can speak up. You have it in the chat, but yeah, just in the chat. Mindsets, right? We're looking at the mindsets, which is fantastic, you know, and I mean, people are learning here. Attorney Bert Estrada, education cultivates culture, you know, they're you know, and, you know, the students, they see maybe lawyers come in and they become models and stuff. John Lone from the FLP, can you share with us? Because you're going to be talking a little bit later, but maybe just briefly, John Lone, for about 1 minute, because you're going to be presenting, but tell us why it's important. John Lone. ดีทุกท่านเนาะที่ว่าบทบาทในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมนี่เนาะก็ว่าก็เป็นมีบทบาทสำคัญอยู่ในองค์กรเป็นของคณะนิติศาสตร์ของพวกเขาก็ถือว่าเอาเวียกงานนี้มีบทบาทสำคัญสูงซึ่งมันแสดงออกอยู่ในปัจจุบันเนาะก็คือทางคณะพวกเขาก็ได้ถือว่าเอาเวียกงานดังกล่าวนี้เข้ามาอยู่ในการสร้างแผนการสอนหรือว่าเวียกงานเพื่อให้แก่นักศึกษาเนาะว่าเขาจะต้องได้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมในเรื่องทุกเวียกเนาะที่เกี่ยวพันกับสาขาวิชาที่ตัวเองเรียนซึ่งมันเป็นสิ่งจำเป็นที่เขาจะต้องได้นำเอากระบวนการยุติธรรมนี้เข้าสู่ลงลึกเนาะอยู่ในเขตท้องถิ่นรากฐานก็คือแขนงการที่เกี่ยวพันกับเรื่องยาเสพติดโรงเรียนบ่ต่างๆแต่นั้นถือว่าคณะรเขาก็เป็นองค์กรหนึ่งเนาะที่เป็นส่วนสำคัญในการช่วยในเวียกงานทางด้านสังคมก็คือชุมชนหรือว่าเขตห่างไกลเจ้าปลีกแต่นั้นถือว่าและปัจจุบันคณะรเขาก็ถือว่าเอาเวียกงานดังกล่าวนี้เข้าในหลักสูตรการเรียนการสอนซึ่งเป็นการสร้างทักษะเบื้องต้นเนาะให้แก่นักศึกษาในการเกิดอันใดเนาะให้ตัวเองนี้สามารถนำเอาสิ่งดังกล่าวเข้าถึงกระบวนการดังกล่าวนี้ได้จ้ะ Great. Perfect examples. And if we listen to what John Lone said, and then we've got, if we look at the chats, Michael talks about the golden rule, which is absolutely true. Continuity and predictability of services, you know, building in that culture and that education culture. So, I did this yesterday. I want to go back. Everybody do this. We're going back. I want to go back. Okay, we're going to go back about 10 years because this conference was first held in Laos 10 years ago. So everybody, let's go back again. Let me see you do this. Everybody, let's go back. Okay, we're going back 10 years ago when we organized the first Asia Pro Bono conference. And I'm going to give you a little history. You know, at the time, there were, you know, the pro bono movement had been growing. And many of us in this movement had attended many of the conferences, and there was a lot of focus on pro bono, but really most of that focus was about lawyers, maybe some NGOs. But when it came to the idea of education and students and teachers, there was very little focus on that, very, very little focus. And in fact, when we held the first conference in Laos 10 years ago,
we brought teachers and we brought students to the conference, and we had these pro bono leaders from all these countries come in, and they said, that's such a great idea. And we were like, of course, they're the future generation. And we need to be recognizing them here, and we need to be bringing this together, because at the time we would go to a lot of these clinical legal education conferences, but we wouldn't see lawyers there or people involved in pro bono. They were all focusing on the pro bono there. There was a divide. There was a divide. So everybody do this. Everybody do this with your hands. Move it like this. There was, on this side, you had the pro bono movement. On this side, you had the education movement. And it was like there was a wall in between. There was a wall in between. And what we've been able to do, not just with this conference, but absolutely with this conference, is we have brought this together. And from the first year of this conference to now, every year there has been a focus on how justice education institutionalizes pro bono and access to justice systems. And when we look 10 years later, now everybody come forward. Everybody, let me see you do this. Come forward. Everybody, let me see you do this. Come forward. Okay. 10 years later, we absolutely see this in so many ways in so many countries where this institutionalization is happening and it's recognized and things have come together. So with that, what we now want to do is we want to hear from some of the examples. We're going to hear today from Nepal. We're going to hear from Nepal. We're going to hear from Laos, and we're going to hear from the Philippines. We're going to hear from Nepal, Laos, and the Philippines. 3 examples. And of course, we're sharing other examples too. But we're also going to hear a little bit about food. Because if you like food, let me get a thumbs up. If you like food, let me see a thumbs up. Okay. And what we're going to ask the presenters to do is, before they tell you about their justice education programs and how they've assisted in institutionalizing pro bono, they're first going to start with a national food. They're not going to tell you what it is, but they're going to show it. And you're going to have to put into the chat what you think this food is. They're then going to tell you what the food is and why it's their national food from their country. They're going to tell you about their programs that have helped the justice education programs to institutionalize pro bono. And then they're going to explain how the food symbolizes the institutionalization of the justice education systems in there. So they're going to show you some food. You're going to guess what that food is. And then they'll see if you're right. And then they're going to tell you about their programs and how their work has helped to institutionalize pro bono through justice education. And then we're going to discuss how the food is a symbol of that. And with that, I think we're going to start with let's start with Nepal. Okay, so Shashi, are you ready? Yes. Great. And if we can have the secretariat, I think we start with Shashi and her food. All right, so everybody, this is a food. This is a national food in Nepal. If you think you know what it is, put it in the chat. We're going to give you 30 seconds. Take a look at that food. It looks delicious, and I'm getting hungry. Let's put it into the chat and what you think that food is. Everybody, take a look on your screen. That is a beautiful photo. Put it into the chat. Everybody, into the chat. What you think that food is? What do you think that food is? We've got, everybody, about 30 seconds, put it in. Shashi, do not tell them, do not tell them, do not tell them.
We've got rice curry, chicken curry. Don't tell them about 10 more seconds. Let's get it. Rice with pork dish. It's a thali. That may be close. I don't know. It could be close. 5 more seconds. 5 more seconds. Chicken curry, gundruk, rice. Okay. Sashi, can we go to the next slide? Can you tell them what this is? And then I think we go to the next slide. Sashi, tell us what this is. Yeah. This is a national food of Nepal, which is called the dal bhat tarkari. Is eaten throughout the country. And dal is a soup made in lentils, and the soup, this is the served over boiled grain. So these are the protein is high protein is within this dal, and bhat is usually rice. But sometimes it is different grain. And tarkari is a vegetable that is vegetable as well as the non-veg also there. And achar is a pickle, which can be made for the different type of the fresh things. And served with kagati, that is the slice of lemon and some fresh green lamb is included within the national food, which we call the dal bhat tarkari in Nepali language. So it is a nutritious food. And it's beautiful. And I think in 2019, we ate a lot of that when we were in Nepal, and it was delicious. How do you say delicious in Nepali? Delicious. Yeah. Thank you. Okay. Bruce. Swadidu. Okay. So yes. From that, Sashi, can you tell us a little bit about your programs and how your education programs are helping to institutionalize pro bono? Okay. Please, the slide. Nepal, that is Nepal law camp. This is the one. Next slide. This food is the fusion of the different geographies, cultures and tradition reflected in food and dishes of Nepali people. We have a multicultural, multi-religious people stay in Nepal. So there are different type of the food within Nepal. Nepali food is known as for a traditional and homemade food. So all the people are making food themselves in their home. And there are different type of the food. Next slide. Local food of Nepal, there are different cultural and different people are located within the Nepal. That is, one is the left side, that is the Samay Bhaji, which is the Newari culture. They adopted these foods. And the roti tarkari is in the Tarai region of Nepal. The Tarai people are eating the chapati as well as all the rice also. And some of the hilly region, that is they are Dhido. Dhido is one of the things that is also eaten the hill region of the people. So there are cultural, multi-religious people are located within the Nepal, and their food are variety of the food. If you all of you will come in Nepal and you can taste it, a variety of the food. So there are more different type of the culture, and their food is also the differ from the each and other. But the dal bhat tarkari is. And if we can just, Sashi, I'm going to just ask them to jump ahead, actually, because the food is delicious. But if we can jump ahead to the justice programs. Okay. Thank you, Bruce. Yeah. Within Sashi, sorry, just one sec. I think they have to load your second PowerPoint. There's a second PowerPoint that you said. So just hang in while they reload the second PowerPoint. Thanks. Okay. Yeah. In Nepal, that is the I am involved in the Nepal Law Campus. I am teaching at the Nepal Law Campus, and Tribhuvan University Nepal Law Campus included clinical law education within the BA LLB curriculum since
2010. And this curriculum is one of the important curriculum for the law student. Clinical law includes following activities, that is the alternative dispute resolution, legal document writing, legal aid, pro bono services, and legal awareness in community level. Within that, the students have an opportunity to internship program in different organizations. That is the government offices, that is the Ministry of Law, Justice and Parliamentary Affairs, and the government offices, and the Attorney General offices, that is the government lawyers are involved in that. They learn from the government lawyers as attorney, and also local government municipality. Now in Nepal, we are in the federal system. In the federal system, there is the 3 tiers of government: federal government, provincial government, and the local governments. Within the local governments, there is the local government municipality. Within the municipality, there is a judicial committee, and students have an opportunity to learn within the how they are diverse their judicial services within the judicial committee. And within that, there is a alternative dispute resolution is one of the component of the that is the local judicial committee. So they have also some sort of a community where the marginalized group of the people, they don't have the accessing to the justice, and they have to some sort of help from the lawyers. But our students are giving some sort of services to the local community to drafting the legal document, then legal aid, provide the legal aid, pro bono services, and legal awareness in the community level. Please, next slide. This is the process of the alternative dispute resolution. At that moment, students are involved how to resolve the dispute within the community level, within the judicial committee. So these are the alternative dispute resolution are basically the civil cases, not the criminal cases. So this is also the one of the learning point of the student, and they involve the alternative dispute resolution. Next slide. Drafting the legal document, that is also the helping to the marginalized community. They don't have the legal assistant for the lawyer. At that moment, students are helping them to drafting the legal document. Next slide. And this is the photo of the central jail. Some of the people are at the jail who are suffering from the they don't have the legal aid, and they need some help from the lawyers. At that moment, law students are helping them legal document and all these things. So that is also the one of the an opportunity of the student to learning to how to give, how to service to the pro bono service who are at the jail and they don't have the legal assistant at that moment. The next slide. This is the legal awareness program at the community level. Law students are also conducting the legal awareness at the community level. Rural village of the Tarai, rural village of the hilly area and the mountain area, as well as the all over the country. So this is also one of the opportunity to the student and an opportunity of the rural community have a legal awareness, and they know about the law and what are their rights regarding to how to they accessing to the justice. So next slide, please. So students are involved in legal aid program and legal awareness program at the community level, as well as they are also conducting the legal awareness program, and that is
that program identify the needy people that who seek the legal aid services, and they provide pro bono services for needy people, as well as they also writing the legal documents, file the cases at the court, judicial committee, and other administrative offices as well. Next slide, please. This intervention promote human rights, access to justice of poor and marginalized people, and analyze issues of victim, survivor of Nepal who are suffering from various forms of violence, and provide pro bono services for access to justice for them. Next slide. Through justice education. Next slide. Through justice education, students are capable to file the PIL cases as a tool of policy advocacy. Now, our students are involving to file the PIL cases, public interest litigation, at the Supreme Court, at the High Court, because some of the discriminatory provision, some of the violation of the rights of the citizens, at that moment they are able to file the PIL cases at the Supreme Court as well as the High Court. So that is also the one of the tool of the policy advocacy and reform the laws. And to promote human rights and advancement of the rights of people, they involve in that cases, and which promote pro bono services. Students are the future lawyers. So pro bono and the clinical law is a learning point of them to how to make them a pro bono lawyer. So justice education directly aid to institutionalize pro bono in Nepal. So Sashi, here's the question now. Okay, so through all those programs, which are fantastic, well done. How does the food that you picked, what's the connection between the food you showed us and the institutionalizing of pro bono through justice education in Nepal? Can you, in 1 minute, can you explain this to us? And maybe let's go to the next slide. Tell us what's the connection between the food you gave us and the institute. Tell us what that connection is. There's the food. Tell us the connection. Yeah. I'll say some things about that. Nepali, that is in next slide, please. There is a next slide. Next slide. Yeah. Food for education, that is the food symbolize the justice education related work. And in our constitution, Article 36 have guaranteed the right to food of every citizen of Nepal. Right to food, right to be protected from a state of starvation resulting from lack of food stops. So this is the food and the education are the interrelated. Next slide, please. And international human rights instrument guaranteed the right to food of human being, as well as the SDG goal 1, no poverty, and goal 2 also zero hunger, which the food reforms communities have access to foods that have affordable, healthy, culturally relevant, and safe. So that's why justice education and right to food are interrelated. So this is the thing I related to the justice education and food. Beautifully done, beautifully done, beautifully done. Excellent. Now I'm getting hungry, but it's not quite, we're not quite ready for lunch yet. I think before that, maybe we're going to go to the Philippines and we're going to learn a little bit about food in the Philippines and maybe a little bit about justice education and institutionalization. But I think we're going to first start with the food. So if we can hear from Attorney Bert Estrada from the Philippines, and let's look at the food. So put it up. Go ahead, Bert. This is our justice education food. And I hope somebody can guess what it is. All right, everybody, let's look at that food. Let's look at it and let's put it into the chat. What is that? Into the chat, everybody. What is that? It looks great. Into the chat, everyone. Into the chat, into the chat. Oh, it's quite. Seconds. Let's look. Yeah. It doesn't look like right, noodles. So we're having some answers in the chat already. 10 seconds.
5 seconds. Yeah. Okay. And Bert, tell us what this is. All right. So actually one got it right. This is called halo halo, or literally the word means mix mix. So if, as you can see, it's a classic sweet and fruity Filipino cold dessert with a large variety of ingredients such as crushed ice cream, slices of different fruits, sweetened beans, gelatin, milk, and sugar, which is ideal for chill out on a hot summer day. So this And is ideal for usual, making my pants not fit me. that one too, Bruce. So I think you'll find this in almost every restaurant. You can order this, and so this is what we chose as our national food, right, Bruce? So can I go ahead? Let's and tell us about show- your justice education and the institutionalization and the amazing, and everybody, you need to listen to this because the Philippines, they've been doing amazing work for a long time, and boy, do they continue this. Bert, tell us about this. Thank you, Bruce. So before going straight into the institutionalization of pro bono in justice education, firstly, I'll just briefly explain in our organization, the Integrated Bar of the Philippines. As you can see, we are celebrating our golden jubilee next year. So we'll be 50 years old. So pro bono work and free legal work in our organization is mainly the task of the National Center for Legal Aid. And as you can see, in 50 years, we have evolved our legal aid services in the Philippines from traditional legal aid in representation, providing free consultation, drafting of documents towards developmental legal aid lawyering, and which mainly is about public interest lawyering and protection of human rights, and always making sure that in every transaction of government and public issues that the rule of law is upheld. So our organization is always involved in debates and public forums, and even filing of cases when it involves constitutionality of certain government actions and laws. So as you can see in the picture, we have a very wide array of activities similar to other jurisdictions. Okay. So right now, I'd also like to show some of our flagship programs in our present administration. One, we presented some of this during our presentation the other day: inclusive growth to inclusive business with our National Commission for Indigenous Peoples Partnership, creating legal platforms and absorptive capacity for indigenous people, access to justice, together with our partner Abaroli, providing access to justice through technology for our indigenous people as well, secure justice with the U.S. Embassy, and also protecting the sanctity of the vote in our election periods. So here in the Philippines, very recently, the Supreme Court has implemented the clinical legal education program within our rules of court, which now changes the the legal education in the Philippines, which was almost entirely theoretical and in the classroom only, and the realization that to produce competent lawyers needs training, clinical education, and apprenticeship. And so the clinical legal education program was designed to provide law students with practical knowledge, skills, values necessary for the application of the law, delivery of legal service, and promotion. So this is very important as placed by the Supreme Court. So it's not only about competence in practicing later on, but promoting social justice and public interest within the learnings of the law students, especially to the marginalized, and instill in the students the values of ethical lawyering and public service. So it's not just mere apprenticeship to gain experience and to hone one's skill before becoming a professional herself or himself, but
being able to also promote those values. So the CLEP, as we call it, also ensures marginalized and underrepresented sectors access to justice through the limited practice of law students. So this rule allows for our law students to have limited practice. So it's not, there's two levels of certification. The first level, they can assist in drafting of documents and also provide advice to indigent clients, but also they can appear already in court with the supervision of a supervising lawyer. And they already not just gain experience, but those who also need legal representation has now more advocates that can represent them in courts with our law student practitioners. So our organization, the Integrated Bar of the Philippines, has a pivotal role in the implementation of this clinical legal education program. Firstly, we act as a bridge by providing legal assistance to law schools. So we have brought together law students and our chapters, which are in every province in the Philippines, to come into a partnership in order that our lawyers in the organization can provide the needed supervision to the law students. And the law students also has an opportunity to provide, to experience legal aid work and have good mentorship. So you have with this, you have with this a connection, and because in the last session we were talking about the Bar Association's responsibility institutionalizing, you actually have the bar working directly with the different universities and the clinical programs. So there's that collaborative connectiveness. Is that correct? That is correct, Bruce. So right now, as shown in your screen, there are already chapter externships program entered by and between law schools and local chapters. And so that's a sign of two of our chapters, RSM and Makati chapters. So here you will see law students already appearing in courts in limited practice together with supervising lawyers who are members of our organizations and volunteer lawyers in the different chapters. So we have expanded the pro bono legal aid service, which includes pro bono legal aid in law school curriculum to cultivate the mindset of legal assistance in aspiring lawyers. So it's not, again, not about providing them the opportunity to do charitable work, but giving them the experience already and hoping that they also gain that love for doing pro bono work and making sure that they know that they have the responsibility towards society. And Bert, So, when you're saying you've expanded it, you mean, because it's my understanding that it's basically now been expanded to, is it every law school now has a clinical program at the Philippines? They are plans because the Supreme Court now mandates that they have. The difficulty of the law schools that they do not have, because they're required to have supervising lawyers, and not many will apply to become supervising lawyers to law students. So there is a great need for volunteer supervising lawyers, and this is where our IBP members and officers come in and ensure that we help the law schools develop their legal aid clinics, and they have enough volunteer lawyers to supervise the law students. And so with the things to come in assisting, because this is still an ongoing evolution, Bruce, no, many of our law schools still do not have their clinical legal aid centers, and so we're helping them. So here are some of the activities that the IBP is doing to assist. So in the next batch of flagship projects, together with Abaroli, of course, we have our continued legal aid caravans, where we invite law schools and bring their law students, show them, give them a feel of what pro bono work is, and show them how much need there is for pro bono legal aid service, especially in the marginalized communities. Of course, we are submitting a unified legal aid service rule to the Supreme Court, wherein it's not entirely making it mandatory, really, but providing opportunities for lawyers, and one of the opportunities for them to render service as supervising lawyer, and they then also have
credits for our continuing legal education, which is mandated by the Supreme Court, and in certain privileges in our organization, like becoming a lifetime member. We have our upcoming Legal Aid Summit together with the Supreme Court of the Philippines and many other pro bono legal aid providers, like the Free Legal Aid Group in the Philippines, the UP Law Center, and the ALG, Alternative Law Groups in the Philippines. So this coming November 26, we're having a Legal Aid Summit, and this is being spearheaded by the Supreme Court and our organization. It is going to be, our theme is it's going to be talking about a roadmap, how we will create a roadmap towards inspiring and cultivating mindsets oriented towards social justice, pro bono service, and legal aid. So we hope to come up with that roadmap that we present to the Supreme Court on how we can be involved greatly and institutionalize it in legal education. That the legal education program is not just about experience and competence, but cultivating that mindset of social justice and pro bono service. And so here you have the CLEP expansion. So we are targeting more law schools to tie up with our chapters, assign into those memorandum of agreements. We're also discussing with our Legal Education Board and our Philippine Association of Law Schools to really have it at a national level. As you say, to institutionalize it at a national level, and then it is cascaded towards the chapters and different law schools, so it also becomes standardized. Then, of course, our externship project with the Asian Foundation, we're developing this, and it will be implementing it within the year, wherein we have pilot areas to show how the IBP chapter offices provides this externship program together with law schools, and how it promotes that culture of pro bono legal aid work. Of course, our legal aid modules, we're discussing with Rex Education, our foremost publisher in legal education publications. We will be developing an online training also, which will be made available to all law students with a click. With just a click, they can see also all our legal aid work in creating a module. So fantastic. So we looked, talking about the bar being connected up, mandating the clinical programs. You need supervisors. So this gives you, we go back to, day one, we talked about the buffet of pro bono foods, and you can have lawyers be supervisors. You're doing so much. So how does what's the connection there? Tell us about this connection. How does that symbolize this institutionalization? Okay, so here in the Integrated Bar of the Philippines, similar to halo-halo or mix-mix, we incorporate and utilize a wide range of mediums, approaches, and activities to ensure the delivery of legal aid programs and services to the underprivileged and marginalized sectors. If you can see those ingredients, if each of these ingredients are one project or one program, you see all the varied activities that we do. Perhaps individually they are not as scrumptious, no? But together, when it's done together, and there is the important element of an ice cream and milk, and I think that should represent the exhilarating feeling, when you eat ice cream, that exhilarating feeling of doing pro bono work. And when they are all together being done, and there is structure to it, as you can see, it's not just putting everything. You can see how it is also carefully laid out. Then the synergy amongst all those simple ingredients creates as they say, a blast of refreshment. So beautiful. And how do you say delicious in Tagalog? Local language? Masarap.
Masara. Oh Masara. my God, just absolute. So we're going to be saying that next year at the Pro Bono conference in the Philippines. Beautiful. Okay. Bert, thank you so much. And I know also that there's going to be a Justice Clinically Education Forum going on in the Philippines this December. There's going to be a number of people, different countries, including some people from Laos going down. So really excited about that. All right, everybody. So we're getting a little closer to lunch. We're almost there. But before we get to lunch, we're going to be hearing about Lao food. And with that, can we have Wendy? I'm going to pass this over to you, and you can have maybe Ajahn Lone, and let's hear about Lao food. Okay, Sabai Di Ajahn Lone. Okay, can you go ahead and show us your food to start with? And then everybody put into the chat what kind of food you think this is. What do you think this delicious food is? ขอเตือนผู้ชมก่อนเลยเนาะทายแล้วเนาะอาหารนี่เป็นอย่างเนาะที่อาหารเรายกขึ้นมา We have some mixed chicken, some lard, maybe. Okay, I think maybe we got it. Ajahn Lan, what is it? Can you describe it? เจ้าสบายดีท่านอาหารนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารประจำชาติของสปปลาวเนาะที่ไอ้ทุกทานได้ทายเบิ่งนะว่ามันแม่นอาหารประเภทใดเนาะที่เป็นเอกลักษณ์ของลาวเฮาเนาะไปเฉลยเลยเนาะแต่ท่านก็ขออธิบายเลยเนาะฉะนั้นอาหารประจำชาติตัวนี้ก็เป็นลาบเนาะ เป็นอาหารลาวที่คนลาวเฮามักเนาะมักกินมักดำเนินเนาะในฮิตของประเพณีบ่ต่างๆเนาะในการเคลื่อนไหวในกิจการเนาะที่ในเรื่องของที่เป็นอาหารที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเนาะที่ได้ดำเนินแล้วก็ได้เคลื่อนไหวอยู่ในกรุงเขตของกันที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชาติเลยนะว่าง่ายๆก็คือมันจะมีแต่ละท้องถิ่นเนาะลาบเนาะแต่ว่าก็ยังมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นซึ่งมันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะที่คือให้เห็นหลายๆอันเนาะว่ามันจะเป็นอาหารประเภทหนึ่งขึ้นมาเนาะมันจะอาจจะมีเรื่องจะมีทั้งเป็นซีนเนาะจะเป็นซีนไก่ซีนเป็ดซีนงัวบ่ต่างๆแล้วก็มีส่วนประกอบอื่นๆเนาะที่เป็นผักจะเป็นพวกข้าวคั่วเป็นปลาแดกเป็นแป้งนัวเป็นมักเพชรเนาะหรือว่าหอมบัวเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนองค์ประกอบอันสำคัญที่เราจะต้องได้เฮ็ดให้มันมีรสชาติที่แซ่บเนาะแล้วก็มีประเภทซีนมันก็จะมีหลายประเภทเนาะก็จะมีซีนเป็ดซีนไก่ซีนงัวที่พวกเราได้ยกมาเลยเนาะว่าแต่นั้นจะเป็นลักษณ์เฉพาะที่เขาจะมาผสมผสานอะไรให้มันเกิดเป็นรสชาติที่เอกลักษณ์ของเราเขาจะอันนี้ใส่ไว้กินกับข้าวเหนียวเนาะที่เป็นข้าวประจำก็คือข้าวเหนียวเนาะที่เป็นอาหารของเราแต่หลายทานก็คือที่หิวข้าวแล้วเนาะแต่นั้นก็ลองมาเบิ่งรสชาติอาหารเฮาเนาะแล้วก็ติดพันกับกันในใดเนาะต่อกับที่เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นชาติของเราเจ้า Okay, make sure. Ajahn Lan, can you, that's great. Can you move on maybe to the clinic, the justice education program that you have at the FLP? Okay. เจ้าฉะนั้นตัวหลักๆเนาะที่ทางเรียกที่พวกเราได้ดำเนินอยู่ในการเรียนการสอนหรือว่าแผนการสอนอยู่ในของคณะนิติศาสตร์พวกเราเนาะซึ่งมันก็มีการจัดตั้งปฏิบัติเนาะที่ติดพันกับหลายๆเรียกเนาะซึ่งอยู่ในนี้คือดังที่ข้าพเจ้าก็ขออนุญาตเนาะโดยภาพรวมเนาะส่วนสื่ออย่างต่างๆข้าพเจ้าได้แนะนำไปแล้วเนาะดังนั้นข้าพเจ้ากับแม่นอาจารย์ขอแนะนำอีกทีหนึ่งเนาะทัศนรถีตุนนท์เนาะซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งหรือว่าเป็นห้องคณบดีที่รับผิดชอบเรื่องงานดังกล่าวนี้เนาะก็ได้มีบทบาทในการสร้างตนเองเนาะหรือได้เคลื่อนไหวอยู่ในเรื่องงานจิตอาสาของศูนย์บริการกฎหมายประชาชนนี้
ฉะนั้นข้าพเจ้าในนามต่างหน้าของคณะนิติศาสตร์เนาะหมายความว่าเป็นคณะเฮาหมายความว่าได้สั่งตั้งเนาะในแผนงานเนาะในเรื่องของรูปแบบคลินิกกฎหมายอยู่ในสปป.ลาวเฮาถือว่าจุดเริ่มต้นมันพวกเฮาได้เคลื่อนไหวอยู่ในช่วงปี 2007 เนาะโดยการสนับสนุนและการร่วมมือขององค์การแปปติโคจุดเริ่มต้นของแผนงานทำอิฐหมายความว่าแม่นพวกเฮาได้ดำเนินเนาะเว้าเรื่องการให้ความรู้ทางด้านกฎหมายเนาะจุดเริ่มต้นของศูนย์บริการกฎหมายและสืบต่อมีการพัฒนาการสร้างความเข้มแข็งทางด้านการศึกษากฎหมายโดยรูปแบบคลินิกกฎหมายเนาะของ QE ในเริ่มต้นหมายความว่าในปี 2014 เป็นต้นมาการสร้างตั้งห้องให้คำปรึกษาหมายความว่าหลังจากที่พวกเราได้มีการพัฒนาแล้วพวกเราก็ได้มีการสร้างห้องการเนาะเป็นการให้หมายความว่าเป็นเวียกงานหนึ่งเนาะให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนาะหมายความว่าแผนงานเริ่มต้นเนาะของศูนย์บริการกฎหมายเพื่อประชาชนอยู่ในสปป.ลาวก็คือคณะนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ก็คือปัจจุบันเนาะเราได้มีการกำหนดหรือว่าดำเนินการแผนงานอยู่3แผนงานใหญ่ๆเนาะที่พวกเราได้มีการเคลื่อนไหวและกันแต่ละแผนงานเราก็ได้เคลื่อนไหวเคียงคู่กันเนาะซึ่งมันติดพันก็คือแผนงานที่1คือว่าที่เกี่ยวพันกับเรื่องการให้ความรู้ทางด้านกฎหมายถือว่าเป็นแผนงานเริ่มต้นที่ทางคณะนิติศาสตร์พวกเราถือว่าได้มีการเคลื่อนไหวเป็นระยะเวลาที่จนถึงปัจจุบันนั่นแหละเนาะถือว่าเราได้มีการพัฒนาไปเรื่อยๆในการลงให้ความรู้ทางด้านกฎหมายอยู่ในแต่ละกลุ่มเขตซึ่งมันจะติดพันหลายๆอันเนาะที่พวกเราจะได้มีรูปภาพในต่อไปนี้เนาะแล้วก็แผนงานที่2เป็นแผนงานให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายซึ่งแผนงานให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายมันจะประกอบมีอยู่2เรียกเนาะที่พวกเราได้ดำเนินก็คือแผนงานให้ความรู้ทางด้านหรือว่าให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายกับที่เราก็คืออยู่ในศูนย์ของพวกเราเองนะแล้วก็ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายแบบรูปแบบเคลื่อนที่ซึ่งปัจจุบันเรากำลังดำเนินอยู่ในการเหตุการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่เนาะก็คือทั้งเป็นการลงให้ความรู้แล้วก็ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายเป็นเช่นคู่อันที่3ก็แม่นรูปแบบแผนงานที่3ก็คือเวียกงานศาลจำลองเนาะเป็นการฝึกทักษะให้แก่นักศึกษาที่ได้หลังจากที่เราได้เรียนรู้ทฤษฎีตัวจริงแล้วเราก็ต้องได้มีการปฏิบัติตัวจริงในรูปแบบของการจำลองในคดีต่างๆเนาะที่ติดพันกับบทเรียนซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปภาพที่1เนาะที่พวกเราได้ยกให้เห็นก็คือในเรื่องของการลงให้ความรู้ทางด้านกฎหมายการลงให้ความรู้ทางด้านกฎหมายนี่หมายความว่าเราจะลงอยู่ในเขตบ้านนะบ้านนี่ก็แม่นมันอิงใส่เป้าหมายของกลุ่มเป้าหมายก็คือเขตห่างไกลโศกลีกเนาะก็คือภายในเมืองหรือว่าเขตนอกชุมชนต่างๆหมายความว่าเราได้มีการเคลื่อนไหวก็คือต้องแสดงให้เห็นอยู่ในการให้ความรู้ทางด้านกฎหมายแก่ชุมชนอยู่บรรดาเขตบ้านเนาะที่ห่างไกลโศกลีกก็คือบรรดาแข่งต่างๆคือตัวอย่างว่าแข่งสวรรณเขตแข่งจำปาสักแข่งหลวงพระบางอุดมไซหัวพันเจียงขวางตอนนี้เป็นต้นหมายความว่าเราจะได้ลงให้ความรู้ซึ่งดังนี้เนาะก็หมายความว่ามันก็ติดพันกับเวียกงานจิตอาสาของพวกเราแหละเนาะก็คือแสดงให้เห็นก็คือนักศึกษาได้มีหรือว่าครูอาจารย์เราเป็นผู้ติดตามหรือว่าได้ให้คำปรึกษาให้นักศึกษาได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ทฤษฎีแล้วลงปฏิบัติตัวจริงอันนี้มันการเคลื่อนไหวเนาะหรือว่าการให้ความรู้ทางด้านกฎหมายแก่ชุมชนในแผนงานที่1เนาะพวกเราได้มีการจัดตั้งปฏิบัติก็ถือว่าเริ่มมาแต่ปี 2007จนฮอดปัจจุบันเนี่ยว่าเรากำลังก็ถือว่าได้ดำเนินอย่างเป็นปกติเนาะในรูปแบบอันทางนอกจากที่ว่าเราได้ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายในรูปแบบของลงเขตห่างไกลแล้วเนาะเรายังมีการให้ความรู้ทางด้านกฎหมายในรูปแบบออนไลน์ซึ่งอันนี้ถือว่ามันติดพันในช่วงการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 เนาะฉะนั้นทางคณะนิติศาสตร์พวกเราก็ได้มีการพัฒนาถ้าว่าเราลงไปหาประชาชนบ่ได้หรือว่าลงไปทางบ้านบ่ได้หรือว่าลงไปนั่นบ่ได้เราก็ได้ฝึกทักษะให้แก่นักศึกษาในการให้ความรู้ทางด้านกฎหมายแบบออนไลน์ซึ่งมันก็ได้มีการฝึกทักษะดังกล่าวนี้หมายความว่าอันนี้ก็เป็นแผนพัฒนาอันนึงเนาะที่คณะพวกเราเนาะก็ได้รับการสนับสนุนจากปฏิโกเนาะในการจัดตั้งปฏิบัติเวียกงานนี้ขึ้นเป็นเต็มรูปแบบถึงว่าจะมีผลกระทบอย่างแต่เฮาก็บ่ให้มีผลกระทบหมายความว่าเฮาสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสในการพัฒนานักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนำใช้ทางด้านข้อมูลข่าวสารแบบออนไลน์หรือว่าทาง IT เข้ามามีส่วนร่วมในการศึกษาในการแลกเปลี่ยน
ในรูปแบบการให้ความรู้แบบออนไลน์นี้เนาะอันนี้ก็หมายความว่าได้มีการฝึกอบรมกันครั้งแน่เนาะแล้วก็ได้มีการเคลื่อนไหวอย่างเป็นรูปธรรมเกิดขึ้นคิดแผนงานที่2ก็คือการให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายเนาะที่ศูนย์บริการกฎหมายประชาชนของพวกเขาคือว่าตัวนี้แม่นเฮาได้มีการให้คำปรึกษาแบบกับที่เนาะหมายความว่าการให้คำปรึกษาแบบกับที่ก็คืออยู่ในศูนย์บริการกฎหมายของพวกเราเองก็คือศูนย์บริการกฎหมายประชาชนก็คือตั้งอยู่คณะนิติศาสตร์ของพวกเราเลยเนาะซึ่งเป็นศูนย์หนึ่งเนาะที่ได้เคลื่อนไหวเนาะได้เป็นตัวแทนให้แก่หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งเนาะของคณะนิติศาสตร์ที่ได้นำเอาบทบาทในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเข้ามาอยู่ในขอบเขตหรือว่าให้ความรับผิดชอบแก่คณะพวกเรานะก็ถือว่าเป็นองค์กรหนึ่งที่มีส่วนรับผิดชอบต่อสังคมซึ่งมันแสดงออกก็คือได้มีการสร้างบทบาทเนาะให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายโดยติดพันในนี้เนาะพวกเราก็ได้มีการจัดตั้งปฏิบัติก็คือพวกเราได้มีการเชิญเนาะทนายความเนาะในการเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าจิตอาสาหนึ่งของทนายความเข้ามาสร้างบทบาทอยู่ในศูนย์ของพวกเราและนักศึกษาการแมนเป็นส่วนหนึ่งเนาะในการจิตอาสาก็คือในเวลาที่ให้คำปรึกษานั้นเนาะนักศึกษาก็เป็นผู้หนึ่งเนาะหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ให้การบันทึกข้อมูลหรือว่าการจดจ่ายข้อมูลจากผู้ที่มาขอให้คำปรึกษาต่างๆอยู่ในศูนย์พวกเราซึ่งดังกล่าวนี้ก็หมายความเป็นส่วนหนึ่งที่นักศึกษาเราก็ถือว่าสร้างจิตอาสาในการฝึกทักษะให้แก่ตนเองในการเข้าถึงในเวียกงานดังกล่าวนี้อย่างเต็มตัวอันนี้เป็นแผนงานที่3เนาะก็คือแผนงานเกี่ยวกับการฝึกอบรมเนาะเรื่องการหรือว่าการพิจารณาเนาะในเรื่องการจำลองเนาะก่อนการพิจารณาคดีเนาะหมายความว่าพวกเราได้มีการฝึกหรือว่าการจัดตั้งการเคลื่อนไหวเนาะในเรื่องงานก็คือกระบุตเองเนาะจะเป็นผู้นำทีมเนาะในการฝึกทักษะในเรื่องการก่อนการพิจารณาคดีเนาะในการที่ว่าเขาจะเข้าไปในเวียกงานเนาะของการจำลองหมายความว่าเขาได้มีการฝึกอบรมการสร้างทักษะแนวใดเนาะว่าคดีอันใดเนาะที่จะนำมาพิจารณาเขาต้องมีทักษะแนวใดมีคำแถลงในคำแก้ฟ้องในใดในเวลาที่มาฝึกเนาะอยู่ในเวียกงานศาลจำลองนั้นซึ่งตัวนี้เขาได้มีการแข่งขันกันคักแน่เนาะก็มีทางบูธเนาะในการให้การพิจารณาหรือว่าการให้ช่วยเหลือเนาะในการฝึกในเรื่องของการจำลองนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีมูลนิธิเอเชียเนาะในการให้การสนับสนุนในเรื่องของการแข่งขันของการจำลองนี้ตึงอีกเนาะแล้วก็ยังมีอยู่ในแผนงานดังกล่าวนี่ก็คือว่าเป็นองค์ประกอบหลักให้แก่การสร้างฝึกทักษะให้แก่พัฒนาความรู้ให้แก่นักศึกษาของคณะนิติศาสตร์พวกเราถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและก็เป็นสิ่งที่ยั่งยืนให้เห็นถึงว่าประสิทธิภาพของการศึกษาเนาะเข้าในการเรียนการสอนของคณะนิติศาสตร์นอกจากนั้นแล้วเนาะคณะนิติศาสตร์พวกเราเนาะยังได้รับการหรือว่าได้มีการพัฒนาเนาะได้มีการพัฒนาในการสร้างที่จังได๋เนาะเพื่อให้สร้างความยืนยงแล้วก็เป็นเป้าหมายที่จะต้องสร้างผลประโยชน์สูงสุดในการสร้างความเข้มแข็งในเวียกงานการให้ความรู้ทางด้านกฎหมายมีความเข้มแข็งยิ่งขึ้นแล้วก็สร้างผลประโยชน์ให้แก่เวียกงานให้มีความเข้มแข็งซึ่งอยู่ในนี้นอกจากที่เราได้มีการปฏิบัติ3แผนงานแล้วพวกเขาได้มีเป้าหมายที่จะต้องได้บรรลุในข้างหน้าเพื่อเฮ็ดจังได๋เนาะว่าเฮ็ดให้เวียกงานGOE พวกเขาได้มีความเข้มแข็งซึ่งอยู่ในนี้เนาะอยู่เป้าหมายของ GOE พวกเขาเนาะได้มีกำหนดก็คือเป้าหมายสำคัญในแต่ละเป้าหมายถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นและก็เป็นสิ่งที่สร้างความเข้มแข็งให้แก่หลักสูตรการเรียนการสอนของคณะนิติศาสตร์ของพวกเราซึ่งเป้าหมายที่1ก็คือนักศึกษาฉะนั้นคณะพวกเราหรือว่าคณะนิติศาสตร์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งชาติพวกเราได้สร้างนักศึกษาในทุกรุ่นเนาะที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมหรือเป็นจิตอาสาอยู่ในคณะนิติศาสตร์พวกเราได้มีแผนงานเนาะในการเปิดโอกาสให้แก่นักศึกษาในการกำหนดระบบแต่ว่าก็ยังเป็นระบบให้แก่นักศึกษาในการสังเกตเห็นได้ว่าประสบการณ์ในการเฮ็ดเวียกจากตัวจริงเนาะจากรูปความเนาะความสามารถหมายความว่าสามารถสมมุติขึ้นมาแล้วพวกเขาสามารถมีการอันนั้นแนวใดเนาะเพื่อให้มันตอบแทนเข้าในหลายๆเงื่อนไขเนาะหมายความว่าการนำใจความรู้ทักษะคุณค่าให้เกิดประสบการณ์อันนี้หมายความว่านักศึกษาเขาต้องได้เรียนรู้ตัวจริงเนาะอันที่2แมนชุมชนเนาะก็คือแผนงานGOEมุ่งให้จะเสริมหมายความว่าให้
เป็นการตัวเสริมเนาะให้ช่วยเหลือเนาะเสริมต่อจากการบริการทางด้านกฎหมายดังนั้นตัวนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอันที่3ก็เป็นนักกฎหมายเนาะก็คือนี่แหละเนาะก็คือนักกฎหมายก็ต้องเป็นผู้ที่สร้างความเข้มแข็งเป็นบุคคลที่อยู่ในแขนงการยุติธรรมหมายความเป็นการปลูกจิตสำนึกเนาะในเกี่ยวกับการจริยธรรมทางด้านการบริการทางด้านสังคมสาธารณะและความยุติธรรมในสังคมเพื่อเป็นพื้นฐานในการสร้างวิชาชีพให้แก่ความรับผิดชอบในแขนงยุติธรรมและเป้าหมายที่4ก็คืออาจารย์สอนกฎหมายดังนั้นอาจารย์สอนกฎหมายก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งเนาะที่สร้างความเข้มแข็งหมายความว่าอาจารย์เองก็ต้องสร้างความเข้มแข็งให้แก่ตนเองสามารถนำพาหรือว่าติดสอนการค้นคว้าของครูอาจารย์นี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบรรลุเป้าให้แก่แขนงการกฎหมายของพวกเขาในนั้นก็เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจให้แก่นักศึกษาในการเข้าใจถึงกฎหมายการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างครูอาจารย์และการแลกเปลี่ยนระหว่างนักศึกษาและก็อาจารย์ด้วยกันเนาะอันนี้หมายความว่าอันนี้ก็เป็นและก็เป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างอาจารย์และทนายความเนาะที่จะมีเงื่อนไขหน้าใดนะอันที่5ก็หมายความว่าการพัฒนาระบบการศึกษากฎหมายในแผนงานตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแผนงานสำคัญเนาะที่ศูนย์พวกเขาได้เอาใจใส่และก็สามารถผลักดันช่วยเฮ็ดให้การสร้างความเข้มแข็งการพัฒนาระบบการศึกษาของกฎหมายผันเปลี่ยนบรรดาวิธีการศึกษาเกี่ยวกับยุติธรรมเข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างเป็นทางการแต่นั่นถือว่าแผนพัฒนาตัวเป้าหมายตัวที่5นี่ถือว่าคณะนิติศาสตร์พวกเขาได้พัฒนาโดยเอาวิชาการให้ความรู้ทางด้านกฎหมายและให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายเข้าในหลักสูตรการเรียนการสอนในปี 2019 เนาะถือว่าปัจจุบันนี้พวกเขาได้ดำเนินการเรียนการสอนอยู่ในหลักสูตรของวิชากฎหรือว่าภาควิชาของกฎหมายอาญาเนาะแล้วก็เป็นวิชาเลือกหรือว่าเป็นวิชาที่จะต้องได้เลือกของภาควิชากฎหมายแพงฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นบาทเก้าที่สำคัญเนาะแล้วก็เป็นบาทเก้าที่เฮ็ดจั่งใดให้เอาขบวนการยุติธรรมเข้าสู่แขนงการศึกษาให้ได้เต็มรูปแบบนะและอันปัญหาเป้าหมายที่สุดท้ายเนาะก็หมายความว่าการเข้าถึงขบวนการยุติธรรมหมายความว่าแผนงาน COE จะสร้างความเข้มแข็งให้แก่สังคมโดยผ่านการพัฒนาบุคคลในการเฮ็ดจั่งใดเนาะเพื่อให้พัฒนาความรับผิดชอบหมายความว่าเขาจะสร้างนักศึกษาหน้าใดเพื่อให้พัฒนาตนเองให้มีความรับผิดชอบทางด้านวิชาชีพโดยผ่านการบริการทางด้านกฎหมายเนาะเพื่อเฮ็ดให้กฎหมายเนาะได้มีการปกป้องประชาชนผู้ด้อยโอกาสและสังคมการเข้าถึงการบริการทางด้านกฎหมายให้ทั่วถึงฉะนั้นก็คือดังที่พวกท่านรู้เนาะว่าปัจจุบันเขาก็มีการด้วยกันเรือล่าทางด้านกฎหมายเนาะซึ่งในนั้นเนาะทางศูนย์พวกเขาก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบหรือเป็นส่วนหนึ่งทางด้านจิตอาสาในเรื่องงานดังกล่าวนี้ถึงว่าพวกเขาจะบ่ได้ตอบโดยตรงแต่พวกเขาก็ถือว่าหนึ่งที่จะนำเอาเรื่องงานดังกล่าวนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือว่าแก้ปัญหาในสังคมให้มันทุกคนไปค่ะและนั้นแน่นโดยภาพรวมเนาะการเข้าถึงในเรื่องงานของกระบวนการยุติธรรมในขอบเขตกฎหมายเนาะแล้วก็คืออีกหลักๆก็คืออยู่ในคณะนิติศาสตร์และศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวเนาะคือว่าได้มีการจัดตั้งปฏิบัติโดยติดพันกับการพัฒนาอยู่ในหลักสูตรการเรียนการสอนของตนเองเพื่อสร้างทักษะความรู้ความสามารถให้แก่นักศึกษาฉะนั้นการบรรยายของข้าพเจ้าก็ขออนุญาตมีเท่านี้ครับมีคนไทยเนาะที่ยังขาดตกบกพร่องหรือว่าอะไรก็ขอให้บรรดาท่านได้มีการเรียนรู้ครับ Thank you, Ajahn Lon. I have a question. I'd like to know how lab, the dish, connects to the FLP CLE. สัญลักษณ์ของลาบเป็นอย่างคือมีอันสอดแทรกอยู่ในงานของตัวนี้เนาะเข้าถึงอยู่ในขบวนการในเรื่องเรียกงานดังกล่าวนี่ก็คือมันถือว่าถึงเกี่ยวพันถึงหลักสูตรนะหรือเป็นโครงสร้างหนึ่งของหลักสูตรในการเรียนการสอนในวิชา COE ของพวกเราเนาะก็คือเป็นการเข้าถึงขบวนการศึกษานี่คือมันยกให้เห็นถึงเป้าหมายของการที่จะสร้างหลักสูตรเนาะหรือว่าโค้งทางของบทเรียนที่เราจะนำเข้าไปเนาะว่าสิ่งที่เราจะได้รับมันมีเป้าหมายอันใด
มีเนื้อในอันใดเนาะที่สอดแทรกเข้าในเวียงงานดังกล่าวซึ่งก็แสดงออกอยู่ในอาหารเนาะประจำที่เป็นของชาติเราเฮาว่าเอกลักษณ์เนาะจุดหมายความว่าต้องจำได้จุดพิเศษของท้องถิ่นหรือว่าสถานที่ที่เขาจะลงให้ความรู้หรือว่าสิ่งที่เขาจะได้รับจากการลงให้ความรู้ทางด้านกฎหมายฉะนั้นตัวนี้นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญว่าองค์ประกอบต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่ทางนี้ทางหลายๆเนาะก็คือตัวอย่างว่าอาจารย์เนาะคือบรรลุเป้าหมายที่เขาได้ยกมาแหละมีทั้งนักศึกษามีทั้งชุมชนมีทั้งครูอาจารย์มีทั้งหลักการและวิชาการต่างๆเพื่อเป็นอันใดเนาะให้องค์ประกอบรสชาติสามารถเทียบใส่อาหารก็คือรสชาติของอาหารจะมีผลสำเร็จจะไปถึงเป้าหมายมันต้องมีหลายๆองค์ประกอบที่เป็นส่วนสำคัญของการให้มันมีรสชาติที่ดีหรือว่าให้มีประสิทธิผลที่ดีในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทางด้านก็คือการศึกษา Beautiful. Thank you, Ajahn Lon. Really, really well done. Kwapcha lelai. So everyone, I think that, these were some really great examples of, institutionalization. We heard it from the beginning. What is it? It talks about culture. And then we heard about culture in these different justice education programs. We talked about the local, regional, national level. You see, look at what's going on. The Philippines, all over the country. Sashi talked about, working with all these different institutions and in Lao, how they're institutionalizing this into curriculum that will then be used throughout. We talked, institutionalization involves so many, it becomes normal. It becomes normal. And I think that all of these programs really showcased how this becomes normal. And of course, in the end, we also had the food. And as we're very close to lunch, I think, this is a great jump off point for us to now almost end this session. But before we want to end the session, I really want to thank all the presenters, Ajahn Lon, Attorney Burt, Dr. Sashi. Really, you've done an amazing job explaining your programs and making us hungry at the same time, which is great. And I also really want to say a real special thanks, especially to Ajahn Lon and the Faculty of Law and Political Science, because when we talk about, when we go back, we went back. The first pro bono conference, which was held in Laos, 2012, it would not have happened if the FLP was not one of the organizing partners. When we came up with the idea of holding it in Laos, and at the time people said, oh, you should go to Singapore, you should go to Bangkok. We're like, we're going to Laos, because we have people in Laos that can really walk the walk and demonstrate what pro bono and access to justice is. And the Faculty of Law and Political Science from the beginning and even more and more just walks that walk and is an amazing model. So thank you. And with that also, from the model that they've demonstrated in Laos, all the law schools in Laos now have justice education programs, and we're really thankful to them. So everyone, with that, I think, Wendy, are we good? Can we do a thumbs up? Everybody, I think we're going to call a close to this session. We're going to go have some lunch. I don't know if we're going to have halo, but we're going to have some other things, and definitely going to have some lop at lunch today, 100%. And really thanks everybody for being on this session. It was really, really wonderful and an honor to be a part of. Thank you. Oh, wait, secret word. We got to have the secret word, secret word, secret word, secret word. Let's get that secret word. And again, also thank you to the IBP and the ABA for really bringing this forward and being a part of this. And Shashi, you and your school and just all the work you're doing. But let's get the secretary. What is our secret word? If you don't, here it comes, secret word. Gender equality, the secret, well, 2 words, gender equality. Fantastic. If you want those certificates, write that down and say that you were proud to be part of this session. Thank you very much. And with that,
let's king cow, have lunch, eat rice. Thank you. Bye-bye.